Атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Пицунда ақалақь ахада Руслан Хәынҵариа реиԥылара азкын акурорттә қалақь атурист сезон иахьынӡазыхиоу аилкаара. Руслан Хәынҵариа еиҭеиҳәеит иааизакны ақалақь асасцәа рыдкылара ишазыхиоу. Ӡыла аиқәыршәара аганахьала уадаҩра ыҟаӡам. Аиԥҟьара маҷқәа зегьы аамҭа кьаҿла ирҽеихоит ҳәа азгәеиҭеит ахада. Амшын аԥшаҳәа арыцқьаразы иахәҭаз аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Ҭемураз Хышба аԥшаҳәаҿы аԥсеиқәырхагатә станциа аргылараҿы ацхыраара ҟаиҵеит. Аиқәырхаҩцәа руалафахәы ашәара апансионатқәа реидгыла акурорт Пицунда ахахьы иагеит. Акурорт Пицунда аиҳабы Африкан Гәынба еиҭеиҳәеит асезон иахьынӡазыхиоу. Уи аҽазыҟаҵаразы имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит. Аӡы аганахьала иаҳԥсахқәаз ыҟоуп, хәыҷык иажәхьеит, даараӡа ацхыраара аҭахуп, уи агородгьы аӡы аиоуеит, акурорт адагьы. Территориаҿ ҳҽазыҟаҵоуп, павильонқәа, торговые ряды ҳәа изышьҭоу ииаҳганы иҿыцны ихҳаргылаз сынтәа ҳалгеит. Уахь ииагоуп аҭыԥқәа ҿыцқәа рышҟа, аԥшаҳәаҿгьы даҽа 15 рҿынӡа ҿыцқәа ҳаргылеит, уи аԥыхьа аус зуқәоз роуп, ҿыц аӡәгьы дааҳамгеит. Егьыс апляж, аберег излаҳалшоз ала ҳҽазыҟаҳҵеит. Ҵыԥхтәи ашықәсазы акурорт Пицунда аҟны рыԥсы ршьеит 25 000 ауааԥсыра. Зныкала апансионат иаднакылар алшоит 2600-ҩык. Сынтәа акапиталтә ремонт ашьҭахь акорпус Аԥсны раԥхьаӡа акәны асасцәа аднакылоит. Иаҳзаанхаз амардуан иҟаҵамкәан, иара уи акорпус аҿгьы иаанхақәаз ыҟоуп, аԥарақәа аганахьала ахьымӡарақәа хәыҷык ҳауан. Убра убас сынтәа ус, иара ус уҩнуҵҟатәи аусқәа зегь ҟаҵоуп, угәы иахәаратәы аԥсшьацәа, иара аҭира аҿгьы даара ибзиоуп, иманшәалоуп, иргәаԥхоит, ахәгьы, ахәԥсагьы ԥыҭк ишьҭыхны иҟоуп. Даҽа иҟаҵатәқәоу фба ыҟоуп, урҭ рҿынтәи ԥшьба аҩныҵҟатәи аҟаҵарақәа уа иудукыларатә иахьа цәгьаӡам, ибзиоуп, аха ҩба маиак амзар захьӡу. Убра даараӡа ҳҭагылазаашьа ицәгьоуп. Апансионатқәа реидгыла акурорт Пицунда аиҳабы Африкан Гәынба иажәақәа рыла, акорпусқәа Амза, Алашарбага рҟны аремонттә усурақәа рымҩаԥгара ргәы иҭоуп ҭагалан, асезон анхыркәшалак ашьҭахь. Анаҩс Ҭемураз Хышба Пицунда ақалақь ахәаахәҭра обиектқәа дырҭааны игәеиҭеит. Акипаристә аллеиа аҟны 36 инарзынаԥшуа иажәхьаз ахәаахәҭратә обиектқәа ықәган. Урҭ рҭыԥан иргылоуп ирҿыцу обиектқәа 10, иҵегь 30-35 ргылахоит. Ара игылақәаз обиектқәак, ауаа акрыхырҭиуаз, акрыфарҭақәа иҟақәаз, уамак еиҿкаамызт, иԥшӡамызт, уажәы иахьатәи абри архитектура инамариашан, иԥшӡаны, формак иԥшӡаны иаҭан, убри аҩыза абас иԥҵаны иҟаҵоуп, убри излаҟаҵо апроект ала ауаа ргылара иаҿуп. Ргылара мҩаԥызго дара иҟақәаз акрырҭаҩцәа, обиектқәа зтәқәаз роуп, иқәгылақәаз ажәытәқәа ықәганы, иҿыцқәа, абри архитектор иҟалҵаз апроект ала, ақалақь архитектор иҟалҵаз апроект ала еиԥшны, иԥшӡаны аргылара иаҿуп. Атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Гагра ақалақь даҭааит амедицинатә центр «Аӡыла» ахәышәтәырҭа. Ари ахәышәтәырҭа иҳаҩсыз ашықәсазы 60-тәи ашықәсқәа инадыркны аус ауан, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра араҟа аминералтә ӡқәа рыла рҽырхәышәтәуан. «Аӡыла» ахәышәтәырҭа аусура иаҟәыҵит 2010 шықәсазы, аха хәажәкырамза 2021 шықәсазы шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргылара ашьҭахь ахәышәтәырҭа ҩаԥхьа аусура иалагеит. Аҳақьым хада Валентина Верхотурова лажәақәа рыла, Гагра иҟоу атыҩша ӡри аҵхырҭа адунеи аҿы иреиӷьӡоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ахәышәтәырҭаҟны иҟоуп 42 атыҩша-ӡритә ваннақәа, агидромассажтә ваннақәа, душ Шарко уҳәа иҵегьы. Амедицинатә центр аҟны аус руеит 35-ҩык, урҭ рахьынтә аиҳаб лыда зегьы аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп. Аус зуан 5 шықәса, уи ашьҭахь аремонт азыҳәан иркын 12 шықәса, инахтып жәышықәсык ҵуеит иаатижьҭеи, аус зуеит убри аахижьҭеи. Душ Шарко ахьӡуп, иаазыртыз французтәи врач-психотерапевт, уаҩы инервқәа аԥсы ршьоит, иааԥсара ихнахуеит, ҿыц ҳарӡы дҟанаҵоит, аҳәсақәа еиҳараӡак изырҭаху ирыгдырхоит, рцәеи ржьи иԥшӡаӡа иаалоит. Аамҭала шаҟа абри аӡы иаҵагылои? Аамҭала 5-7 минуҭ. Иара убас атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Гагратәи аԥшаҳәа даҭааит. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит амшын иҭало ауааԥсыра ршәарҭадаразы аԥсеиқәырхагатә станциа аусура шеиҿкаатәу. Анаҩсгьы асанитар-епидемиологиатә станциа лассы-лассы амшын ӡы агәаҭарақәа ихрыжьларц. Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Адамур Цәышба иҳәеит, аԥсеиқәырхагатә станциеи амедицинатә пункти аҽыкәабарҭатә сезон аартра инақәыршәаны, рашәарамза 15 инаркны аусура ишалаго. Алика Ҭаршьԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.